Хөрмәтле Башкортстан 24 каналы хезмәткәрләре, һеҙҙең аша Көйөргәҙе районының Шәбәғыш ауылында йәшәүсе еҙнәбеҙ Рәдүл Фәйзрахман улы Ғарифйәновты матур юбилейы 75 йәше тулыу менән ихлас күңелдән ҡайнар ҡотлайбыҙ. Еҙнәбеҙ Рәдүл Фәйзрахман улы 1946 йылдың 5 февралендә хозур тәбиғәтле Ҡыйғы районының Үрге Ҡыйғы ауылында 8 балалы ғаиләле алтынсыһы булып донъяға килгән. Мәктәпте тамамлағас тракторсы һөнәрен үҙләштергән йәш егет хәрби бурысын үтәргә әрме хеҙмәтенә алына. Диңгеҙ флотында сынығып ҡайтҡан гармунсы егет Үрге Ҡыйғы ауылында төҙөлөштә беҙҙең апайыбыҙ Фәрия Мысырғали ҡыҙын осрата. Ҡансыр ауылы ҡыҙы йүнәлтмә буйынса Ҡыйғы тарафтарына эшкә ебәрелгән була. Оҙаҡта үтмәй йәштәр сәстәрен сәскә бәйләп ғаилә ҡорып ебәрә. Тормоштарын йәмләп ҡыҙҙары Гөлнара тыуа. Туғандары менән аралашып, гөрләшеп донъя көтә улар. Бер нисә йыл үткәс, йәш ғаилә Күмертау ҡалаһына күсенә. Күмерселәр ҡалаһында дәртләнеп, яңы тормош башлайҙар. Еҙнәбеҙ Рәдүл Фәйзрахман улы Күмертау авиация заводында балта оҫтаһы булып оҙаҡ йылдар эшләне. Хеҙмәттәштәренең ихтирамын яулаған кеше ул. Бихисап маҡтау ҡағыҙҙары, ҡиммәтле бүләктәр менән дә тәбрикләнгән хеҙмәт ветеранла. Чернобыль авария һөҙөмтәләрен бөтөрөүҙә лә ҡатнашты. Күп миҙалдар менән дә бүләкләнде. Фәрия апайыбыҙ төҙөлөштә бригадир булды. Уға Башҡортостандың атҡаҙанған төҙөүсеһе тигән юғары исем дә бирелде. Тик ғүмер тигәнең гел генә ыңғай бармай шул. Юғалтыуҙар да кисергә тура килде уларға. Бөгөнгө көндө 3 балаһы менән яңғыҙ ҡалған Гөлнараға терәк таяныс булып, Көйөргәҙе районының Шәбәғыш ауылында донъя көтәләр. 2 йәненә, 1 йәнсәренә юғары белем алырға ярҙам итәләр. Күп итеп ҡош-ҡорт, мал-тыуар аҫрайҙар. Баҡсала мул уңыш үҫтерәләр. Еҙнәбеҙ Рәдүл Фәйзрахман улы йыр-моңға ғашиҡ кеше. Ял минуттарында өҙҙөрөп, гармунда уйнап, ҡайғы һағыштарында тарата ул. Беҙҙе, балдыҡ ҡәйнештәрен ихлас күңелдән ҡаршы алалар. Йүгереп йөрөп ҡунаҡ итәләр. Барыһы өсөн дә ҙур рәхмәт уларға. Өйөгөҙҙөң һәр ваҡыт шулай йәмле, ризыҡлы булыуын теләйбеҙ. Ҡыҙығыҙҙың, йәндәрегеҙҙең изгелеген күреп, шатлыҡтарына һөйөнөп, уларҙың ҡәҙер-хөрмәтендә апайыбыҙ менән бер-берегеҙгә терәк, таяныс булып, оҙаҡ йылдар ғүмер итегеҙ. Һеҙгә иҫәнлек, һаулыҡ, йән тыныслығы, аҡ бәхеттәр теләйбеҙ. Күпме булһа ерҙә изге теләк. Беҙ теләйбеҙ һиңә барында, аппаҡ ҡарҙар кеүек бәхет яуһын тыуған көндөң һәр бер таңында. Йөрәгеңә йыйылған яҡшылыҡтар, изгелектәр булып ҡайтһындар. Тыуар таңдары алып килһен һиңә сәләмәтлек, бары шатлыҡтар. Иң изге теләктәр менән Өфө ҡалаһында йәшәгән балдыҙығыҙ Әлфиә Кәримова һәм уның ғаиләһе. Хөрмәтле Рәдүл Фәйзрахман улы Ғарифйәнов, юбилейығыҙ ҡотло булһын. Әйтелгән бар изге теләктәр ҙә ҡабул булһын. Яҡындарығыҙҙың ҡәҙер-хөрмәтенә төрөнөп, терәк таяныс булып, оҙон-оҙаҡ йәшәргә насип булһын. Киләһе йыр фәҡәт һеҙҙең өсөн яңғырай. Qadar
Го